Птичье молоко курдук кини эмиэ туох суфле курдук, но суфле буолбатах, мусс дэнэр. Ону тоҥоруллан оҥоһуллар. Үс тус-туспа сакалааттан турар минньигэс торт бэрт сотору кэминэн сибэккинэн симэнэн, ис сүрэхтэн тахсар эҕэрдэ суругунан киэргэтиллэн, тапталлаах эбээ төрөөбүт күннээҕи сандалытын бастыҥ аһа буолуоҕа. Бу курдук Марина хас биирдии торда сакаасчыт баҕа санаатын, асчыт айар талаанын иҥэринэн кэрэ көстүүлэнэр. Мин куруук на Маринаҕа акаастыыбын. Кини на олус минньигэс сортааҕын уонна наһаа тупсаҕай көстүүлээҕин иһин ордоробун сөп. Элбэх минньигэс, наһаа үчүгэй кэрэ көстүүлээх тортары ылаҥҥыт дьоҥҥутун үөрдэ туруҥ. Аан бастаан чугас дьоммор, дьүөгэлэрбэр эрэ анаан астыратым диэн Марина сэмэйдик кэпсиир. Сыллата минньигэс бурдук аска абылатан, салгыы идэ оҥосторбор дьарыктаах буолуу киинин көмө тосхоло суолу арыйбыта. Туттар иһиппин, хомуоспун, оһохпун ыларбар төһүү күүс буолбута, диир. Күн аайы үчүгэй настроение буолуохтаах. Уонна сатаас тиийбититтэн, ити бэйэм торт оҥорордуттан, ис-иститтэн үөрэ-үөрэ оҥоруохтаахпын. Вообще тиэстэ маны түөһэ, ону түтөҕүллүөхтээх, ону өлүөхтээх. Холобура, бу түптэрэ Онно бу өллүбүт. Ваата табыллыбыт ини. Улуус бары нэһилиэгэр Марина минньигэс тортан амсайбыт киһи элбэх. Маны сэргэ куоракка анаан-минээн тиийэн, уруос суолларын киэргэтэр бэрт сонун тортары оҥорор. Бэл, Филиппины курдук ыраах дойдуга олорор кыыс тапталлаах ийэтигэр, оҕотугар, бырааһынньыктааҕы остуолларыгар Марина тортарын бэлэх уунар эбит. Билигин самый популярный лол диэн оонньуур баар дии. Ол ону тыс оҕо наһаа синээрэр. Ол оҕо Щенячий патруль, Черепаший ниндзя дьахталлар буоллаҕына сибэккилээх диэн сибэкки арааһын оҥоробун. Вафельнай, кремовай, мааститанан. Эр дьоҥҥо буоллаҕына шоколадын тема. Бу курдук тыа сиригэр үлэ суох диэн санааны кытта Марина олох сөпсөспөт, баҕалаах эрэ буоллахха сөбүлүүр дьарыгы идэ оҥостуохха, дьону-сэргэни куруук үөрдэ сылдьыахха сөп диир. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.